Uważam, że program Scratch to bardzo ciekawy i zabawny program. Bardzo mi się podoba i uważam, że warto poświęcić kilka minut temu, aby pograć w zabawne gry, które się samemu zrobi. Program Scratch bardzo mi się podoba, ponieważ chciałam kiedyś tworzyć własne gry. Uważam, że program Scratch jest niesamowicie przydatny, ponieważ możemy pokazać swoją kreatywność oraz pobawić się przy tym. Scratch to bardzo fajny program. Można się po prostu zrobić własną grę i to jest bardzo fajne. Nie trzeba grać w różne inne gry szczególne, tylko stworzyć swoją własną grę. Scratch to fajny program, lubię na niego wchodzić, dlatego że można na nim wybierać różne duszki, można wybierać co on chce robić, czy na przykład bawić się tym. Klas jest fajny, śmieszny.